Гомер үренә артылган һайын артка әйләнеп үтәлгән эштәреңде барлайһың, һығымта яһайһың, һәм һиңә ҡанат ҡуйыусы, кәрәк саҡта һүҙе менән яки эше менән ярҙам итеүсе яҡындарыңа рәхмәт һүҙҙәрен әйтәһең. Ошонан да ҙурыраҡ бәхет бармы икән? Сөнки туғандар, дуҫтар берҙәмлеге донъяны ҡотайта. Йылы хистәргә уралған һеҙҙең ҡотлау сәләмдәре нигеҙендә әҙерләнгән йырым булһын бүләген тапшырыуын башлайбыҙ. Һеҙҙе Гүзәл Байбулдина сәләмләй. Беҙҙең өсөн сикһеҙ яҡын һәм ҡәҙерле булған әсәйебеҙ, инәйебеҙ, апайыбыҙ, ҡоҙағыйыбыҙға бөгөн 90 йәш тула тип яҙа Ғөбәйҙуллина Хәжәр Харис ҡыҙының улы Мулла Нур, килене Әлмира, ейәнсәрҙәре Илһөйәр, Инзилә, Илүсә, Илзирә, кейәүҙәре Ринат, Ильяс, Руслан һәм 9 бүләһе. Ихлас теләктәргә шулай уҡ һеңлеһе Рәсимә, Хәнүзә, ағаһы Вәғис һәм уларҙың ғаиләләре ҡушыла. Хәжәр Харис ҡыҙы Йәрмәкәй районы Яңы Турай ауылында ишле ғаиләлә донъяға килгән, бала саҡ, үҫмер һәм йәшлек йылдары юҡсылыҡ осоруна тура килә. Бик иртә колхоз эшенә егелә, бесән саба, икмәк ташый, ырҙын табағында, һуғыш йылдарында тимер юлында эшләй. Никах сәғәте һуҡҡас, һуғыш ветераны Ғөбәйҙуллин Нурулла Шәйҙулла улы менән сәстәрен сәскә бәйләйҙәр һәм Тарҡаҙа ауылында төпләнәләр. Көтөп алған берҙән-бер улдары Мулла Нур тыуа. Әммә яҙмыш ҡамсылары бының менән генә бөтмәй шул. Ғаилә башлығын Өфөгә дауаханаға һалғас, Хәжәр апай 9 айлык улын ауылда әсәйҙәренә ҡалдырып ире артынан юллана. Көндөҙ фанера комбинатында эшләй, кистәрен ире янында госпиталдә үтә ҡатынды. Нурулла Шәйҙулла улы бер йыл гипста ятып, 1955 йылдың декабрендә генә ауылына ҡайтыу бәхетенә ирешә. Ни тиклем ауыр булһа ла тырыша улар. 6 мөйөшлө өй һалып сыға, Нурулла ағай умартасыға уҡып ала һәм бар күңелен һалып яратҡан шөғөлөнә тотона. Тик ғүмере генә ҡыҫҡа була. Хәжәр Ғөбәйҙуллина 40 йыл эшләп хаҡлы ялға сыға, тыл һәм хеҙмәт ветераны. 4 тапҡыр юбилейлы миҙалдар менән бүләкләнгән. Оло йәштә булһа ла гөрләтеп донъя көтә. Яҡындарын тәмле аш-һыуы, бәлештәре менән ҡыуандыра. Ҡәҙерлебеҙҙе һағынып, һәр ваҡыт уның янына ашҡынабыҙ, һөйөклөбөҙ. Тыуған көнөң менән ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ. Һаулыҡтың нығын, шатлыҡ ҡыуаныстарҙың мулын, йән тыныслығы, бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Барлыҡ изгелектәрең өсөн мең рәхмәт. Балаларыңдың һәм ейәндәреңдең, туғандарыңдың оло ихтирамын тойоп, олон оҙаҡ йәшәргә насип булһын.
Югіреп қайта тұрғанда Юл Югіреп қайта тұрғанда Шулай ук 100-нче тиктәһен ваклаган Агинәй, Дидарьянова, Вәлиуллина, Мәсхүдә Әбүбәкер кызы хөрмәтенә язылган котлауга күсәек, ул Өфө калаһында яшәй, Олпат юбилее менән улдары, килендәре, ейән-янсәрләре, бүләләре котлай. Мәсхүдә Әбүбәкер кызы 1928 елдың 25 гыйнварында Благовар районы Шарлык авылында туган. Яшьли генә сәйһез кала. Бала сагы һәм үсмер елдары башка тифтердәренеке кебек авыр хугыш һәм хугыштан һуңгы елдарга туры килә. Колхозда авыл хуҗалыгы эшләрендә катнаша, 1941-45 еллардагы Бөек Ватан хугышы елдарында күрһәткән фидакарь хезмәте өчен медаль менән бүләкләнә. Хаклы ялга тиклем Үдәк универсаль магазинда кассир булып эшләй. Укуга теләге зур булса ла, хугыш уга белем алырга камасаулай. Тормыш иптәше Рифгат Хаматнур улы менән үз ул үстерәләр. Әсәйбез олы яшьтә булса ла, тормышты ярата, дәртле, дип яза Мәсхүдә инәйнең балалары. Кәңәшләре менән ярдәм итә, туган янлы. Күршеләре, якындары менән һәр вакыт аралашып яшәй. Һөекле әсәйбезне яратабыз, олы юбилей менән котлайбыз, уга ныклы һаулык, күңел тыныслыгы, якты тормыш теләйбез. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, алыптардан әсәй
Шөкер, 90 яшын билдәләгән, олы ихтирамга лайык юбилярдар күп бүгенге эфирыбызда. Шуларның сираттагы Яңа Авыл районы Максим авылында яшәгән Мингәрәева Нәфкия Шакириян кызы. Барлык балалары, килен кияүдәре, yeәндәре исеменнән котлап, Өфөнең кызы Зөбәйдә хат язган. Шәкәрә тавы шишмәһенә һыу алырга төшкәс, әсәем хатирәләргә бирелеп былай тине. Шишмә һыударынан көз яяп, бала сактан Гәрәй елгаһында коендым. Шишмә Кашы тауынан сана шудым. Касандыр Газиз атайым менән етәкләшеп атлаган хукмактардан йөренем. Тауган ягымды шул тиклем яратканга, ошонда гына гомер иткем килде. Шөкер, теләгем кабул булды. Был вакытта Сәймә 80 яшенә. Үзе өҙөлөп яраткан тауган авылы табигаты кадерлемә көс биргәндер. Ошо көндәрдә Сәйбезгә 90 яшь тула. Күҙ генә тия күрмәһен. Әсәйбет тормышты яратусан, ипле холыклы кеше, бар гомере хезмәттә үтте. Малын да караны, баксаһын да үстерде, еләк емешен дә ейде. Ир-ат эше дип куркып торманы. Йорт та һалды. Атайыбыз Михаил Мингәрәй улы менән безне 3 баланы тәрбияләп аякка бастырдылар. Кызганска каршы атайыбыздың гомере кыска булды. Уның арабыздан китүенә 30 ел. Укытучы булып эшләгән атайыбызга карата авылдаштарының хөрмәтен әле лә тоеп яшәйбез. Әсәйбез киң күңелле, кешеләргә якты йөзле, авылдаштарына ихтирамлы булды. Бала-сага юкка гына уны ага бәйтеп йөрөтмәйдер. Тормыш мәшәкатьләренә, һынаударга нык кинәнеп, тупылдатып һөйеп, yeәндәрен дә үттерешә. Себер, Өфө, Әлмәт юлдарын оҙон дип тормай, вакытын табып, һөйөнөп, улдарын, кыздарын, кияү килендәрен, yeәндәрен, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарын һөйөндөрөп килеп етә. Сабырлыҡтың төбө һары алтын тиәсәйбеҙ. Кинйә улы Илһам килене Людмила менән дуҫлыҡ урамында донъя көтә. 90 яшың менән тәбрикләйбеҙ. Һау сәләмәт булыуыңды теләйбеҙ. Олы яшеңдә, ҡәҙер-хөрмәттә, көр күңелле булып ҡал. Ярты быуат элек миңә ошо йырҙы өйрәткәйнең. Хәҙер уны һиңә бағышлайбыҙ. Бер ҡыҙ бала йыр сығарған, бағышлап әсәһенә, һин дә ҡушылып йырларһың тип өйрәткән ҡустыһына. Ҡояш, ҡояш, мәңге балҡый, мәңге нур һибә. Ҡояш ғүмере теләйем, әсәйем һиңә. Ҡотлауға Нәфкиәнең улдары Илдар, Илһам, килен кияүҙәре Фәнийә, Людмила, Ринат, yeәндәре Ильяс, Ильшат, Альбина, Настя, Илнур, Айрат, Гүзәлиә, Регина, Лилиә һәм бүләсәләре, ҡоҙағыйы Нәжиә лә ҡушыла. Сәстәренә ҡунда
85 яшьлек олы юбилейын билдәләгән Рифкат Гомәр улы Дәүләт шыңга арналган хатка күсәйек. Хөрмәтле Аксакалды байрамы менән улдары Нәүфәл, Фаил, Самат, Фазыл, килендәре Фәйрүзә, Флүзә, Гүзәл, Зөһрә, кызлары Әминә, Гүзәл, Зөлфия, Зилә, кияүдәре Ришат һәм Илдар котлай. Рифкат Гомәр улы Иглин районы Тау авылында икенче бала булып дөньяга туа, 6 яшьтән етем кала. Уның бала сагы авыр һугыш елдарына туры килә. Яшьләй тормыштың әсе-сөсеһен татып үтә, совхозда һәр сак алдынгы эшсе була. Ул балта остаһы, быяласы, һунарсы, балыксы, умартасы. 1982-83 елдарда ярыштарда еңеп Мәскәү калаһында үткән халык казанышлары күргәзмәһендә катнаша. 6 тонна бал совхозга тапшырганы өчен уны Мәскәүдә көмеш медаль, диплом, кыйммәтле бүләкләр менән бүләкләйләр. Рифкат Гомәр улы бер эштә алдынгылыкты бирмәй. Ең кызганып эшләй. 1954 елның апрель айында Түбәнге Ләмәз авылы һылыуы Гөлира менән 2 һөйгән яр мәңгелеккә бергә кавыша. Улар мал, кош-корт карайдар, еләк, емеш үстерәләр, умарта тотып дөнья көтәләр. 5 улга һәм 4 кызга гомер, яхшы тәрбия биреп, туган тумасаларга, күрше тирәһенә үрнәк булып яшәйдәр. 5 улдары ла туган илдәренә тугры булып хезмәт итә. Тормыш тик шатлыктан тормай шул. Дөнья тоткыһы, картлык көндәрендә ышанысы, таянысы буласак төпсү кулдары, хезмәттән кайткас фаҗигале вафат була. Дәүләт шындардың 20 ейән янсәре, 25 бүләсәре бар. Әсәйбез атайымдың гомер буе терәге, уң кулы булды. Уларды пар аккоштарга тиңләйм. Бер-беренә тугры булып, усраган авырлыктарга бирешмәй, тормыштагы көсле ел давылдарга хынмай, имәндәй ныклы булып дөнья көтәләр. Кулга кул тотынышып, 64 ел инде тормыш шукмагынан бергә атлайдар. Атай, тагы озак елдар һау сәламәт яшә, бәхетле картлык, балаларыңдың изгелеген күреп, безне куандырып, әсәкәем менән гомер итергә язган. Ысын күңелдән һезгә зур рәхмәт. Düşlərimdə görəm atayımdı, yırla-yırla yatın yekənim. Yalvarış taşlap əsəyimə, qurtaq qalan sığır yekənim. Күндә кайта эштән һуңга калып, yüreğine gider güvenim. Yüreğine giden hikmet, uyan kusenesi digenim.
Ат яшенә аяк баҫһа ла, йөрәге тулы дәрт, егеттәрсә салт һәм теремек олатай Әнәс Тимербай улы Хөсәйенов Өфө ҡалаһында йәшәй. Уны 80 яшы менән ҡатыны Фәнилә, улы Урал, ҡыҙы Айгөл, йәне Искәндәр тәбрикләй. Әнәс Тимербай улы Кушнаренко районы Ҡазарма ауылында тыуған, 8 йыллык мәктәпте тамамлағас, педагогия училищеһына уҡырға ине. Һуңынан Камчатка ярым утрауында самолеттарҙы техник хеҙмәтләндереү өлкәһендә әрме хеҙмәтен үтәй. Армиянан һуң агрегат заводында эш башлай, 40 йылдан ашыу шлифовщик булып эшләй. Йәмәғәт эштәрендә ҡатнаша, йәштәрҙе өйрәтә. Инде 17 йыл Туҡай мәсетендә хеҙмәт итә. Үткән йыл ата-әсәйебеҙ алтын туйҙарын билдәләне. Һөйөклө атайыбыҙҙы, олатайыбыҙҙы юбилейы менән ҡотлайбыҙ. Һаулыҡ, имен тормош, иман байлыҡтары теләйбеҙ. Атай, тормошобоҙ карабының ғорур капитаны һин. Дуҫ та, серҙәш тә, иң яҡын арҡаланыр кешебеҙ ҙә. Беҙҙең өсөн күрһәткән ярҙамың, хәстәрең, ғаиләм тип өҙөлөп тороуың баһалап бөткөһөҙ. Оҙон-оҙаҡ йылдар әсәйебеҙ менән парлы, тигеҙ, бәхетле ғүмер итегеҙ. Ҡаҡшамаҫ сәләмәтлегең, һынмаҫ рух көсөң, йөрәк дәртең һүнмәһен. Киләһе йылдарҙа түңәрәк табындар артына бергәләп йыйылып, 80, 90, 100 йәшеңде лә туйларға яҙһын. Һине яратабыҙ һәм һинең менән ғорурланабыҙ. Бу донъялар бер тик тормай, була ҡайғы шатлыҡлар. Ауыр чаҡта әтиәни, җил дауылдан ышыҡлар. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, ғүмерне биргән өсөн. Йөрәктәге бар җылы саҡларбыҙ сезнең өсөн. Йөрәктәге бар җылыны саҡларбыҙ сезнең өсөн. Сезнең йөзләрне күрергә һәр көнне сағынып ҡайтам. Әтиәни, бу җырымда рәхмәтләр сезгә әйтәм. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, ғүмерне биргән өсөн. Йөрәктәге бар җылыны саҡларбыҙ сезнең өсөн. Сезнең киңәшләрсез бармай, минем һәр бер эшләрем. Әтиәни, иң ҡәҙерле, иң изге кешеләрем. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, ғүмерне биргән өсөн. Йөрәктәге бар җылыны саҡларбыҙ сезнең өсөн. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, ғүмерне биргән өсөн. Йөрәктәге бар җылыны саҡларбыҙ сезнең өсөн. Йөрәктәге бар җылыны саҡларбыҙ сезнең өсөн. Саҡларбыҙ сезнең өсөн. Ҡасандыр һин беҙгә тормош бүләк иттең. Ғүмеребеҙ буйына беҙҙе оҙата киләһең, ел-ямғырҙан һаҡлайһың, шатлыҡ ҡыуаныстарыбыҙҙы уртаҡлашаһың. Иң ҡәҙерле, яҡын кешебеҙ, йылылыҡ бүләк иткән яҡын ҡояшыбыҙ һин, әсәй. Бөгөн 70 йәшең, матур байрамың. Һинең көслө рухыңа, энергияңа, тормошто яратыуыңа һоҡланабыҙ.
Был матур юлдар Сакмагыш районы Николаевка авылында яшәгән Лүзә Миңнегалим кызы Шәйбәковага арнала хис тойгыларын, ихлас теләкләрен тормыш иптәше кызлары Лида, Разифа, кияүләре Василий, Айдар, ейәндәре Илнур, Денис, Ильвина һәм Даниил yetkерә. Лүзә Миңнегалим кызы сыгышы менән Иске Үҙмәш авылынан 1967 елда Риф Шәймулла улына кияүгә сыга ул. Быелгы ел улар өсөн айрыуса шатлыклы, сөнки бынан 50 ел элек 2 майда алтын балдактар кейдерешеп, ике йөрәк кавышкан көн. Тормыш юлы еңелдән булмай, бик күп авырлыктар үткәрә улар. Шулай да бер-беренә ярдәм итеп, һынауҙарҙы еңеп, һөйүҙәрен һаҡлап алып ҡалалар. Ике ҡыҙҙарын лайыҡлы кеше итеп үҫтереп, аяҡҡа баҫтырғандар, кейәүгә биргәндәр. Тормош тәжрибәләре менән уртаҡлашып, мохтаждарға ярдәм итәләр. Бында сәйбеҙҙең өлөшө ҙур, ул ғаилә ҡотон һаҡлап, унда йәм һәм гармония тыуҙыра. Ул әле лә хәстәрлекле ҡатын, оҫта хужабикә, ихлас күңелдән бешергән тәмле кәстәре менән яҡындарын ҡыуандыра. Әсәйебеҙҙең тағылы яратҡан шөғөлө ҡул эштәре, ҡышҡы оҙон кистәрҙә бәйләгән сәскәләре, йәй көндәре түтәлдәрҙә йәнләнә. Ул бал ҡорто кеүек ал-ял белмәй, көнө буйы эш менән мәшғүл. Алдына алған бар хыял маҡсаттарын тормошҡа ашыра, күңеле менән һәр саҡ йәш өләсәй, ейәндәре өсөн өҙөлөп тора. Ҡәҙерле, ғәзиз әсәйебеҙ, күңелең һәр ваҡыт сағыу төҫтәр менән балҡыһын. Бөгөнгөләй сибәр, һөйкөмлө, яғымлы булып ҡал. Бәхет бүләк иткәнең, изгелегең, хәстәрең өсөн ҙур рәхмәт. Һәр көндө ҡыуанып, шатланып ҡаршы ал. Һиңә һаулыҡ, бәхет, ҡыуаныстар теләйбеҙ. Атайыбыҙ менән оҙаҡ һәм бәхетле йәшәгеҙ. Бергә үткәргән һәр бер көнөгөҙ тик яҡты хәтирәләр генә ҡалдырһын. Яулыҡларын шибәйләп алған, йөгөргәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт тәнни барда иде, нинди матур безнең үскәнли. Заты ҡала, әмни заты ҡала, ишек төпләрендә ҡул булған. Мин дә китәм төзә сағынып, абат ҡайтасыларымны уйла. Заты ҡала, әмни заты ҡала, ишек төпләрендә ҡул булған. Мин дә китәм төзә сағынып, абат ҡайтасыларымны уйла. Біз ҡайтулар ылы бәйрәм кебек, біз китүләр сағыш әлегә. Әллә нинди йыртылар күрҙек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты ҡала, әмни заты ҡала, ишек төпләрендә ҡул булған. Мин дә китәм төзә сағынып, ҡабат ҡайтасыларымны уйлап. Заты ҡала, әмни ҡабат ҡайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормошом, оныҡларың бирә йәмгә. Аларның да саҡ йыллары ҡайтып, килер җире булсын әнигә. Заты ҡала, әмни заты ҡала, ишек төпләрендә ҡул булған. Мин дә китәм төзә сағынып, абат ҡайтасыларымны уйла. Заты ҡала, әмни заты ҡала, ишек төпләрендә ҡул булған. Мин дә китәм төзә сағынып, абат ҡайтасыларымны уйла.
ишек төпләрендә булбылга миндә китәм түзә сагынып кабат кайтасыларны уйлап затып кала ишек төпләрендә булбылга миндә китәм түзә сагынып кабат кайтасыларны уйлап миндә китәм түзә сагынып кабат кайтасыларны уйлап кабат кайтасыларны уйлап кабат кайтасыларны уйлап. Сираттагы һөйү, хоклану һәм тәбрик һүҙҙәре Ауырғазы районы Яңы Ҡарамалы ауылына юллана. Дамира Мидхәт ҡыҙы Әбдрәшитова ла ошо көндәрҙә 55 йәшен билдәләй. Тыуған көнө менән уны ире Фәнзил, ҡыҙҙары Диана, Лияна, кейәүҙәре Руслан, Дамир, ейәндәре Динислам, Дальмир ҡотлай. Шулай уҡ изге теләктәрен һеңлеләре Дилара, Дания, кейәүҙәре Марат, Ленар, туғандары Данир, Динара, Данис, уның ҡатыны Алина, ҡыҙы Ралина юллай. Дамира Мидхәт ҡыҙы 8 класс тамамлағас, Стәрлетамаҡ технология техникумында белем ала. Бухгалтер һөнәренә эйә була. 1983 йылдың 15 июлендә ауылдашы Фәнзил Ишбулды улына кейәүгә сыға. Йәштәр алып Себер яҡтарына, Мегион ҡалаһына эшкә китә. 2 ҡыҙҙары донъяға килә. Дамира ханым хеҙмәт юлын Мегион ҡала хакимиәтендә башлай. Бухгалтердан бүлек етәксеһе вазифаһына тиклем үрләй. Силәбе дәүләт аграр университетында юғары белем ала. Себерҙең ҡырыҫ тәбиғәтенә ҡарамай, баҡсаларында йорт төҙөйҙәр, ғаилә менән кинәнеп йәшелсә емеш үҫтерәләр. Әбдрәшитовтар ҡыҙҙарына 2-шәр юғары белем алырға ярҙам итәләр. Кейәүгә бирәләр, хаҡлы ялға сыҡҡас, тыуған яҡтарына ҡайтып төпләнәләр. Ҙур йорт һалып сығалар, бер ҡасан да ата-әсәһен, һеңлеләрен ярҙамһыҙ ҡалдырмайҙар. Бында ла хужалыҡ, баҡсалыҡ менән шөғөлләнәләр, балаларына ярҙам итәләр, ейәндәрен тәрбиәләшәләр, ҡунаҡсылдар. Дамира апай уңған хужабикә, киң күңелле, яҡты йөҙлө кеше, сәскә үҫтерергә ярата. Ҡәҙерлебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, апайыбыҙ. Һине 55 йәшең менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Һиңә ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы, ғаилә шатлығы, аҡ бәхеттәр юлдаш булһын. Балаларыңдың, яҡындарыңдың күңел йылыһын тойоп, изгелектәрен күреп йәшә. Бәхетле, оҙон ғүмер кисер. Һәр яңы көн бәхет алып килһен. Алһыу таңдар күмһен шатлыҡҡа. Йәшәү дәрте янһын йөрәгеңдә, ҡартайырға һис тә ашыҡма. Басқан эҙҙәреңә һоҡланаһындар, йөрөгән ерҙәреңдә таң ҡалһындар. Изгелек, игелек ҡылғандар тип һөйләһен һинең хаҡ. Көтәр кешең булып һөйгән, эшең булып йәшәр өсөн, көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Буйы килгән, төҫө килгән тиендәр, йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиендәр. Ҡулдарымдан алтын тама күрһендәр, күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Көтәр кешең булып һөйгән, эшең булып йәшәр өсөн, көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып һөйгән, эшең булып йәшәр өсөн, көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Күтәрмәҫтә яғырлыҡҡа юлыҡма, йондарыңда яҡындарың онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, гел йәш булып, гел йәшәлеп йәшәле. Көтәр кешең булып һөйгән, эшең булып йәшәр өсөн, көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып һөйгән,
күңелең шатлык менән тулып яшәлә, яшәлә. Яшәлә, яшәлә. 24-нче гыйнвар Баймак калаһында яшәгән, яраткан атайыбыз, кадерле кешебез Шаһыбалов Ишмурат Мөхәммәдиян улы 60 яшьлек юбилеен билдәләй. Ул Баймак районының бай табигатьле Татлыбай авылында туып үскән, бала сактан хыялланган һөнәренә тугры кала. Шофер була. Нинди генә техниканы авыдлыкламай ул 40 ел дәвамында трактор, йөк машинаһы, автобус йөртә. Казакстан, Үзбәкстан, Украина яктарына одайлы рейстарга йөри. Оның рәсеме баш калалары баш автотранстың почет тактаһында тора. Хәзер инде ул үзенең бәләкәй зил машинаһында йөк ташый. Әсәйбәт Гөлсинә Мәхмүд кызы менән бергә дөнья курып, бер ул, 2 кыз үстерә. Хәзер инде 45 ел бергә яшәйдәр. Ошо көндәрдә әсәйбәтнең дә туган көне. Улар 3 балага югары белем биреп, үз аллы тормыш юлына сыгарган. Кесе кыздары Гөлназ Париж калаһында 2нче югары белем ала. Атайыбыз шиер, ихлас кеше. Барыгына ла игътибарлы, ысын гаилә башлыгы. Буш вакытларында балыкка йөрергә ярата. Ул безнең өчен яраткан атай, картатай, тормыш иптәше, әсәйебезгә ныклы терәк. Атай, без һине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Сәламәт бул, һәр вакыт безнең менән бергә кал. Ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, озын-узак яшәргә насип булган. Нинди генә эштә эшләһәң дә, намуслы булды хезмәт юлдарың. Безнең өчен якты маяк бит һин. Тормышыңда узган елдарың. Һин булганга атай, без бәхетле. Һин булганга якты көнебез. Безнең менән һин дә бәхетле бул. Иң кадерле, якын кешебез. Иң изге теләктәр менән Ишмурат агайның балалары Ислам, Гөлнара, Гөлназ, кияве Артур, егән янсәрдәре Әдилә, Сыңгы, Динә, Арсын, тормыш иптәше Гөлсинә. Матур гөлдәр тәмле аш, иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, тауган көн, мин тауган көн, мин тауган көн, дус тугандар тауган көн. Иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, тауган көн, эй тауган көн, яңа йырлар тауган көн. Яшәйсе тугандар, иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, туган көн, иң туган көн, мин туган көн, дус тугандар туган көн. Иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, туган көн, эй туган көн, яңа йырлар туган көн. Байрамдар көн аралаш, табындарда тутыш туган, матур гөлдәр тәмле аш. Иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, туган көн, мин туган көн, дус тугандар туган көн. Иң зур байрам, иң шәп байрам, иң гүзәл көн, туган көн, эй туган көн, яңа йырлар туган көн, эй туган көн, яңа йырлар туган көн, эй туган көн, яңа йырлар туган көн. Зәмбилә Габбас кызы Кәлимуллина 1958 елның 23 гыйнварында Каридел районы Нәгъретдин авылында туган, ишле гаиләле иң өлкән бала була. Зәмбиләгә 19 яшь булганда улар ата-әсәйһез кала.
Кыз кусты һеңлеләрен карай, авылдан китеп, Октябрьский калаһында автоприбордар заводына эшкә урынлаша. Буласак тормыш иптәше Рәзим Гыният улы менән таныша. Егет Себердә эшләп йөргәндә, улар күпселек хат аша аралаша. 1982 елда гөрләтеп туй үткәрәләр һәм Нижневартовск калаһында төпләнәләр. Яңа гына төзелгән калала Калимуллиндар бик күп каршылыктар кисерә. Торлык мәсьәләләре лә урап үтмәй, әмма барыһын да йырып сыга улар. Одакламай тормыш сәскәләре, кызлары дөньяга килә. Әсәйбез авырлыктарга бирешмәне. Һәр вакыт оптимист, көчле рухлы, әүдем булып калды, дип яза улар. Һөеклебезне юбилее менән кутлап, иң матур теләктәребезне юллайбыз. Без уны бик яратабыз. Тормышыбызды унһыз күз алдына ла килтерә алмайбыз. Безнең ярдәмсыбыз, кәңәшсебез, гаҗәеп кеше, ихлас, изге күңелле. Оста хуҗабикә, һылыу, хуклангыз катын, яраткан әсәй, өләсәй. Без яшәйбез әсәй һин булганга, тормыштарның белеп кадерен, һиңа ныклы һаулык теләйбез без, исәнлектә үтһен гомерең, дип тамамлаган котлау хатын Зәмбилә Габбас кызының кызлары, кияүдәре, яньдәре. Байрамыгыз котлы булсын. Кояш алтын нурын коя, бер тигез еребезгә. Әсәйдә күңел ялын, бүлә һәр беребезгә. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Алтын кояш нурларынан йылы ала һәрәсә. Балаларын надлай, изгелек нурын сәсә. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Өшегәндә күңелдәргә өмет нур һибәсәй. Тормыш усагын һүндермәй, йылылык бер күп яшә. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Гайла усар кылды, кояшы инәсәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Догалы нурларың менән, балаң йылынып яшәй. Өфө калаһынан һөекле тормыш иптәшем, әсәйебез Зөләйха Миңлегәҙәм кызы Тукымбәтованы алтын юбилее 50 яшы менән тәбрикләп, иң изге теләктәребезне еткерәбез. Кыш һыуығында туып та, тормышта яҙ һылыуы булып балҡып йәшәгән, матур һүҙе, наҙы менән нурлы ҡояш кеүек йөрәктәребеҙҙе йылытҡан, күңелебеҙгә ҡанат ҡуйған ҡәҙерлебеҙ ул беҙҙең. Йәмле Йыйансура районының Ҡыҙылъяр ауылында донъяға килеп, матур тәрбиә алып үҫкән яҡыныбыҙҙың күркәм сифаттарына һоҡланмау мөмкин түгел. Ипле, ихлас, ярҙамсыл, матурлык ярата. Туған йәнле булыуы, уңғанлығы уның булмышының бер сағылышы. Ғүмер миҙгеленең гүзәл байрамында ҡәҙерлебеҙгә ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ.
Барлык хыялдары тормышка ашып, изгелектәр күреп, шатлык, куаныстар кисереп, барыбызды ла хокландырып яшәргә ятан һиңә. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйдарың якты, күңелең тыныс булган. Мәрхәмәтле, һөю тулы йөрәгең, ару талу белмәһен. Без һине нык яратабыз, игътибарың, матур мөнәсәбәтең, хәстәрең өчен рәхмәт әйтәбез. Киләсәктә лә бүгенге кебек киң күңелле, алсак булып, нур таратып, бәхетле булып яшә. Бер-беребезгә терәк таяныс булып, татулыкта, мул тормышта, газиз улыбыз белән киленебезнең, ейәндәребезнең шатлыгын, дөнья рәхәтлекләрен күреп, дөньяның ем табып яшәргә насип итһен. Теләктәрең уң, бергә үтер юлыбыз озын булган. Рәхмәт һиңә барыһы өчен дә. Бүгенгеләй хөйкемле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Йәй гөлләре үскәндә лә, яз япрактар ярганда ла, көз йелдәре искәндә лә, ергә кардар яуганда ла. Котлау менән тормыш иптәшең Бәхтияр, улың Радмир, киленең Надежда, ейәндәрең Артур һәм Вадим. Хөрмәтле Зөләйха Миңлегадәм кызы Токымбәтова, юбилейгы котлы булган. Şetiler çitlikte, yedi yıldakka biklengen asıp bulmay nişikte. Ahedimden yıldağı, yedi o güne biteli, yedi saatte asmahım, yedi gün var biteli. Ahedimden yıldağı, yedi o güne biteli, yedi saatte asmahım, yedi gün var biteli. Çitliklerge asırgan, her kişi bir hıyallana çitliklerde asırgan. Rahetimden yıldağı, yedi o günne biteli, yedi günde asılmahım, yedi tün var biteli. Rahetimden yıldağı, yedi o günne biteli, yedi günde asılmahım, yedi tün var biteli. Yedi günde asılmahım, yedi tün var biteli. Altın tügül, gümüş tügül, bәхеттің шитліктері. Шитлік қолда, ләкин шитіл қошына етудәрі. Бәхеттімдің йылдағы, еді өгені бітәлі. Еті түнде асалмағым, еті ай бар бітәлі. Бәхеттімдің йылдағы, еді өгені бітәлі. Еті түнде асалмағым, еті ай бар бітәлі. Еті түнде асалмағым, еті ай бар бітәлі. Бәхет кошын рәхәтләнеп тотып кусаһы ине. Бәхетемнең йылдағы, еді о генә битәле, еді айда асалмаһа, еді йыл бар битәле. Әх асылмай битәле, йылдағым китмәле, еді көндә асалмаһам, еді төн бар битәле. Бәхетемнең йылдағы, еді о генә битәле, еді айда асалмаһам, еді йыл бар битәле. Әх асылмай битәле, йылдағым китмәле, еді көндә асалмаһам, еді төн бар битәле. Әх асылмай шул әле.
Был котлау Өфө калаһына юллана. Гүзәл ханымдарның бере Зилә Вәгыйз кызы Якупова тормыш юлына 2 бишле алган. Һәм уның бердән-бер һөйекле янсәре Есенияның 2 яше тулган. Зилә апай менән янсәре Есенияның туган көндәре 22 гыйнвар. Байрамдары менән уларда Зилә апайның тормыш иптәше Әлфирис, улы Альфред, килене Вера, кызы Эльза, кияwe Михаил котлай. Зилә Вәгыйз кызы Каридел районы Караяр касабаһында туган. Тормыш иптәше Әлфирис Фәдис улы менән бергә яшәүләренә 35 ел. Ул һәм кызга гомер, матур тәрбия биреп үстерәләр. Хәзер янсәрен һөйеп куаналар. Кадерле әсәебез, һөекле тормыш иптәшем, һин һәр көнебезне ал кояшта яктырткан, тормыш үрдәренә артылганда акыллы кәңәшләрең менән ярдәм иткән иң якын кешебез. Матур гомер байрамыңда һиңә булган йылы хисләребезне нинди генә һүзләргә, йыр юлдарына һалһак та аз булыр һымак. Булмышыңдан бер көлгән мөлаемлек, ихласлык, алтын кулдар, алтын акыл һинең кебек ысын катын кызларга гына хас. Балаларыңдың изгелеген күреп, кадер-хөрмәттә, киләһе байрамдарыңды ла каршыларга, хезмәтеңдән иян табып эшләргә язган. Ә инде кескә Есенияга акыллы, бәхетле, тәүфиклы кыз булып үсүен теләйбез. Якты көндең һәр бер иртәһе килһен һәр сак көләс йөз булып, сәламәтлек, шатлык юлдаш булган, куаныстар торган ургалып. Хөрмәтле Зилә Вәгыйз кызы, 55 яшегез котлы булган, якындарыгызның йырлы күстәнәсе һездин өчен. Ömürlerde oytar yıllar Hanay una sağat minutlar Ömürden de udun nider bar Ömürden de tıtka nider bar Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Bilmeydi onun kaderlerin Yugurip kenne utip gitti Yüdü bizge yayırsıktar hala Sesi bizge saldar kerte Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Küylerdinde malı bitip bara Tüslerdinde tüsü yuvala Nider buldu iken bul ömürge Nider buldu iken dünyaga Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir öykü tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Şul ömürdün kaderlerin bilip
Яшәргәләле, яшәргә. Яшәргәләле, яшәргә. Зираттагы тәбрикләү сәламе Өфө калаһында яшәгән Илчиньян Гыйлемьян улы Борхановка тәгаенләнә. Уның бүген 60 яшьлек юбилее. Бына нимәядә уның хакында якындары. Тормыш иптәше матайыбыз Илчиньян Гыйлемьян улы Илеш районы Яңы Күктау авылында туып үткән. Мәктәпте тамамлагас һөнәрселек училищеһында укый. Тракторсы һөнәренә ия була. Хезмәт юлын колхозда башлай. Хәрби хезмәттән кайткас, туган авылында шофер булып урынлаша. Шул елдарда күрше Кадер авылы кызы әсәебез Рәфидә Рәхимиян кызын осратып, гаилә коралар. Яшьтәр Өфөгә килеп урынлаша. Мөхәббәт емештәре Резеда, Эльвира туа. Улар инде хәзер кадерле олатай һәм өләсәй. Максатына ирешүсән, киң күңелле, кешелекле, киселәр кемгә ярдәм кылып һуҙырга әҙер торган зур йөрәкле кеше. Кадерлебез, һине юбилеең менән ҡотлап, бәхеттең мөлдөрәмә тулған, ғүмерҙең оҙонон, эштәреңдең һәр ваҡыт уң булыуын теләйбеҙ. Тормошоң мул, йөҙөң нурлы, бәхетең тулы булған. Ғүмер бит ул үҙе бәхет, Хоҙай биргән бер бүләк. Беҙ ҡалабыҙ һиңә бөтмәҫ, оло бәхеттәр теләп. Тормоштарға ашып торған, һинең һәр бер теләгең, ауырлыҡҡа бирешмәһен, көслө рухлы йөрәгең. Дип тамамлаған хат юлдарын Илчиньян Гыйлемьян улының тормош иптәше Рәфидә, ҡыҙҙары Резеда, Эльвира, кейәүҙәре Эльвир, Руслан, ейәндәре Эльвина, Рамазан, Резуан, Рузанна һәм Аслан. Шешіп гүлләр кілі, җилләрдә дәртле бүген, бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең, туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен, туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Уйын көлке өзелмәсен, сыйлы табыннарыңда, җәй урталары гына бит, ғүмрең календарында. Күнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Йөрәкләр тибешенә, туган көнең, күңелеңә дәрт өзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өзтәсен, синең һәрбер туар көнең,
бәхет көлтәсен. Алсаклыгы, ярдамсыллыгы менән якындары, тугандары өчен терәк булган хоклангыз катын Өфө калаһында яшәгән Зөмәрә Рәис кызы Бакировага 25 гыйнварда 55 яшь тулган. Туган көне менән уны барлык тугандары исеменнән апайдары Ләбүдә, Вәрисә, Ернәһә Венер, тугандары Радим, Гүзәл, Гөлсинә, Ранис, Ильяс, Галия, Рамазан, Сәйдә котлай һәм матур теләктәрен юллай. Зөмәрә Рәис кызы Сакмагыш районы Яңы Биккенә авылында туып үткән, йыр-моңга гашык, киң күңелле, изгелекле, алсак кеше ул. 17-нче кала дәваханасында эшләй. Эшен яратып, күңелен халып башкара. Тормыш иптәше Рәүф Әхмәт Солтан улы менән бәхетле гаилә корып, матур яшәйдәр. Вәсил исемле улдарын тәрбияләйдәр. Киң күңелле, изгелекле, сабыр холыклы кеше буларак хүрәтләй уны якындары. Тугандарына һәр вакыт ярдәм кулы һуздырырга әдер. Көсле рухлы, олы йөрәкле, итәгатьле булуы күңелләрдә хоклану хисе уята, дип ядаулар. Кадерле бит, һин булганга без бәхетле. Гомерең озын, һаулыгың нык, бәхетең мөлдерәмә тулып торган. Күңелең һәр вакыт тыныс торган. Һин тормышыбыз бидәге. Байрамың котлы булган, изге теләктәр тормышка ашын. Туган көнең юбилеең менән ысын күңелдән һине котлайбыз. Сәламәтлек, шатлык, куаныстар, күңел тыныслыгы теләйбез. Юлдарыңа ак бәхеттәр яуган, шатлык балкып торган йөзеңдә. Кайгы хәсрәт һине урап үтән, шул теләктәр бездән үдеңә. Булса да тирән яра, кирпегең түбән кадама, аккан сулара кара, өметләрең өзелгәндә, аккан сулара кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Sulara kara, ni kadar ağır bulsa da, bağım suyun taba. Buldu indi bu dünyanın, titrelip algan uşağı, ders silkenip Utlara salgan çağı, ümitlerin üzülgende, akın sulara kara, ni kadar ağır bulsa da, ağın suyun taba. Ümitlerin üzülgende, akın sulara suyun taba.
Бишбүләк районы Морадым авылында яшәгән Гүзәл Мифхәт кызы Кускарова һәм Искәндәр Идрис улы Вәлиевтің бергә хуклангыз гаилә булып яшәүләренә 19 гыйнвар 35 ел тулган. Ошо уңайдан кызлары Лилия, Илмира, улдары Айнур, Илнур, кияүләре Руслан, килендәре Әлия, Римма, ейәне Марат, ейәнсәрдәре Аделина, Сафина, Алана котлай һәм кайнар теләктәрен юллай. Уларның осрашу тарихы айрылса игътибарга лайык. Башкорт дәүләт университетының киске бүлегендә укып йөргән студент кыз Гүзәл республика клиник дәваханаһында шәфкать туташы булып эшләй. Искәндәр Башкорт дәүләт аграр университеты студенты дәваханалагы әсәһенең хәлен белергә килгән була. Рәшидә Әбделкәрәм кызы улына Гүзәлгә күз һалырга кәңәш итә. Тап шулай итеп яшьтәр дуслашып китә. Улар Морадым авылында ата-әсәһе янында төпләнә. Искәндәр һөнәре буенча ветеринар табиб булып урынлаша. Гүзәл башлангыч класс укытучысы Михайловка мәктәбендә директор була. Бер-бер артлы кызлары Лилия, Илмира, игеҙәк улдары Айнур менән Илнур туа. Алдынгы карашлы, максатлы яшьтәр эшкуарлыкка тотына. Крәттиян фермер хуҗалыгын оештыра. Икмәкхана асып ебәрә, бик күп көс һәм вакыт талап иткән эшләре елдан-ел үсешә, яхшы килем килтерә. Тату, ишле, бердәм гаилә өчен был тик куаныс кына. Әлеге көндә Гүзәл Мифхәт кызы менән Искәндәр Идрис улының районда магазиндары бар. Балалары үсеп, бу еткән югары белемле, гаиләле, кадерле атай, әсәй. Тоғрылык, саф һөйү һәм дуслык өлгөһегез. Бер-берегезне аңлап, хөрмәт итеп яшәйһегез. Киләсәктә лә күркәм мөнәсәбәтләрегезне һаклагыз. Барыгыз өчен дә сикһез рәхмәтлебез. Гаилә байрамыгыз менән һеҙҙе. Йылдар дәвамында бер-береһенә үрелеп, ныгынып үткән мәрйендәр кеүек. Һеҙ дә ваҡыт үткән һайын бер-берегеҙҙе яратып, хәстәрләп, ныҡлы ғаилә булып йәшәгеҙ. Байрамығыҙ ҡотло булһын. Алтын балда кейеп етәкләшеп, барлык өмір үтмәй заяға. Юйылмаҫҡа яҡтығың ҡала, яңы һулыш килер яҙҙарҙа. Парлы, парлы, парлы булһын, парлы алтын балдаҡтар. Парлы үтһен алтын ғүмер, тотоношоп ҡулға ҡулдар. Парлы, парлы, парлы булһын, парлы алтын балдаҡтар. Парлы үтһен алтын ғүмер, тотоношоп ҡулға ҡулдар. Ҡулдарымды ҡулдарыңа бирәм, алтын балдаҡ бөгөн кейәбеҙ. Ак ебәкле һөйөү сурнап алған, иң бәхетле кәләш кейәүбеҙ. Парлы, парлы, парлы булһын, парлы алтын балдаҡтар. Парлы үтһен алтын ғүмер, тотоношоп ҡулға ҡулдар. Парлы, парлы, тотоношоп ҡулға ҡулдар. Ышанысым, таянысым минең, Һин бит йәрем, ғүмер юлдашым. Ят ҡулдары бер айырмаһын, беҙҙең парлы балдаҡ яҙмышын. Парлы, парлы, парлы булһын, парлы алтын балдаҡтар. Парлы үтһен алтын ғүмер, тотоношоп ҡулға ҡулдар. Парлы, парлы, парлы булһын, парлы алтын балдаҡтар. Парлы үтһен алтын ғүмер,
Был музыкаль күстәнәсебез Шишмә районы Бәкәй авылында туып үсеп, әлеге вакытта Өфө калаһында яшәгән Зәнфирә Гарәфетдин кызы Маннановага тәгаенләнә. Уның тормыш иптәше Ринат Сәлих улы бик матур котлау хаты язган. Бынан түгел 65 ел элек Мәмдүдә һәм Гарәфетдин Исламовтар гаиләһенә зур шатлык үтеп 5нче бала булып дөньяга аваз сала. Бәләкәйдән бик тырыш, егәрле, максатка ирешүчән кыз булып үсә. 1971 елда Благовар районы Балышлы авылы егете менән кавышып, гаилә корып, алып Сибир тарафтарына юлланалар. Гаиләләренә нур өстәп, кызлары Ирина дөньяга килә. Бүген ул Соргут калаһында тәфтишче булып эшләй. Кияүдәре Рәшит менән 2 ул, Артем менән Сашаны үстерәләр. Туган яктан ситтә яшәү хагындыра. 34 ел гомер иткәс, бынан 10 ел элек Өфөгә кайтып урынлаштык, дип яза Ринат агай. Зәнфирәм хаклы ялга сыккансы тәминат өлкәһендә эшләне, хезмәтендә хөрмәт казанып, һәр сак алдынгылар сафында булды. Бик күп мактау грамоталары тапшырдылар. Хезмәт ветераны булып хаклы ялга сыкты. Аллы-гөлле сәскәләр үстерә. Баксабызда уларның ниндәй генә юк. Һөйөклем кул эшенә лә оста, уның сиккән әйберләре өйгә ям биреп тора. Якыныбыз гаиләһе өчен генә түгел, бихисап тугандарыбыз өчен дә ныклы терәк, ышаныслы туган. Бүгенге көн бер касанда онытылмай торган көн. Эй һөйөклем, бердән-берем, ул бит һинең туган көн. Һин булмаһаң, һөйөклем, тип, мин кемгә өндәшер инем? Мөхәббәттең бөек көсөн тоймайынса яшәр инем. Минең сикһез шатлыгым да, бәхетем дә һин бит. Шуга һинең туган көнең иң изге көн бит ул. Һөйөклем, йортыбыз терәге, яме, коты, йылы усагыбыз, һүнмәс кояшыбыз булып яшә. Зәнфирә туганыбыз Ринат кияүбез менән парлы һәм тигез тормышта, балаларың, тугандарың менән бәхетле яшәүеңне теләйбез, дип хат юлдарына кушыла апайдары Рәмилә, Рәвиҙә, Рәмзиә һәм уларның тормыш иптәштәре. Туганыбыз кунаксыл, касан барһаң да тәмле ризыктары менән каршы ала, оҙатып кала. Гомер агышында юбилей иң бәхетле миҙгел. Ваҡыт дарьяһына, тормош мәшәҡәттәренә күмелеп, йөрәк наҙын, күңел матурлығын һаҡлап, донъяға ем өҫтәп ғүмер кисер. Һөйөклөм, ҡәҙерле әсәйем, ҡәйнәм, яратҡан өләсәйебеҙ. Һәр саҡ шулай пар ҡанатлы булып, көткән донъяларыбыҙҙың рәхәтен күреп, балалар, ейәндәрҙең ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, уңыштарына ҡыуанып йәшәргә насип итһен. Тигән теләктә тормош иптәшегеҙ Ринат Сәлих улы, ҡыҙығыҙ Ирина, кейәүгеҙ Рәшит, ейәндәрегеҙ Саша һәм Артем. Юбилейығыҙ ҡотло булһын.
Балтас авылынан Гыйлмановтар гаиләһендә ошо көндәрдә олы байрам, тантана. Фиргат Мәсхәр улына 45, уның катыны Фәдилә Риф кызына 42 яшь тулган. Ихлас ярату һәм тәбрик һүзләрен атайдары Мәсхәр, әсәйләре Мәүлия, кустылары Илшат, Айрат, килендәре Илвина, Зилә һәм уларның балалары юллай, котлауга шулай ук Гыйлмановтарның улдары Фиданис менән Илназ барлык тугандары ла кушыла. Фиргат Балтас районы Еләдекүл авылында гаиләлә тәүге бала булып туа. Ата-әсәһе әле хаклы ялда, гомер буе колхозда эшләйләр. Үзләренең тырыш, фидакарь хезмәте менән улларына өлгө булып торалар. Фиргат кесе кустыларын караша, хужалык эшләрендә ярдәм итә. Орта мәктәпте тамамлагач, Өфөләге урман техникумында укый. Авылда уны армияга озату үзе бер вакыйга була. Клубта уның хөрмәтенә концерт оештырып, шау-гөр килеп күңел асалар. Ядмыш егетте күрше авыл һылыуы Фәдилә Риф кызы менән осраштыра. Бына 20 ел инде улар бергә. Фәдилә ишле гаиләлә 4нче бала була. Әле улар зур, иркен, йылы йортта яшәй. 2 баһадир ул үстергәндәр. Фиданис Өфө авиация университетының 4нче курс студенты, Илназ 7нче класс укучысы. Фәдилә кайгыртусан әсә, һөйөкле катын. Улдарын яратып, кадерләп үстерә. Балаларды яраткан катын тәрбиясе булып эшкә урынлаша. Фиргат гаиләһенең ышаныслы башлыгы, 23 ел вакыт усулы менән алып Себер яктарында эшләй. Вакыт арбаһы елә бара, әмма борсылырга сәбәп юк. Үтеләһе юлдар, эшләнәһе эштәр, тормышка ашыраһы хыялдар әле барыһы ла алда. Буларның барыһында үтәр өсөн Фәдилә менән Фиргат Гыйлмановтарга ныклы һаулык эшләрендә уңыштар, гаилә бәхете, бәрәкәтле имен тормыш теләйбез. Бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, улдарыгызның игелекләрен күреп, матур яшәгез. Безне ямлы язлар, шахид ана күктәге йолдызлар. Йөрәктә кабынды сөю кайнар, онытылмый бер дә тәүге таңнар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, айырмасын бер язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, айырмасын бер язмышлар. Гомер юлын бергәләп атлыйбыз, вәгъдәләрне саклыйбыз. Тормыш бөтен дөньябыз түгәрәк, киләчәгебез булсын ямьлерәк. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, айырмасын бер язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, айырмасын бер язмышлар. Аяз көнне булып капламасын, хисләребез безнең тапланмасын. Араларга кермәсен чит ятлар, көтсен алда бәхетле минутлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы акышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, айырмасын бер язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә барлы
yazmışlar ayırmasın büyük yazmışlar. Бер һүҙле, ипле холоҡлы, ғаиләһенең ышаныслы ҡалҡаны булған ир азаматтар олы ихтирамға лайыҡ. Уның бар булмышы башҡаларға ярҙам итеү, дип яҙалар сираттағы хат геройы Фәтих Фәхрәзе улы Ҡарағолов хаҡында яҡындары. Бөрйән районы Байназар ауылында тыуып үҫеп, әлеге көндә Дүртөйлө ҡалаһында йәшәгән уҙаманды 65 йәше менән тормош иптәше Хәмиҙә, улы Айрат, килене Диана, ҡыҙы Әлфиә, ейәнсәре Диана тәбрикләй. Фәтих Фәхрәзе улының тыуған көне 24 ғинуар. Ул ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килә. Байназар урта мәктәбен тамамлағас, Башҡорт дәүләт медицина институтында уҡый. Артабан Өфөнөң 13-нсе дауаханаһында табип булып эш башлай. Буласаҡ тормош иптәше Хәмиҙә Юсуп ҡыҙын осратып, матур ғаилә ҡора. Бер ул һәм ҡыҙ үҫтерәләр. Фәтих Ҡарағолов оҙаҡ йылдар хоҡуҡ һаҡлау органдарында эшләп, майор дәрәжәһендә отставкаға сыға. Әлеге көндә Дүртөйлө үҙәк район дауаханаһында табип булып эшләй. Намыҫлы хеҙмәте өсөн Рәсәй Федерацияһының, Башҡортостандың һаулыҡ һаҡлау министрлыҡтарынан, федераль яза башҡарыу хеҙмәтенән маҡтау грамоталары менән бүләкләнә. Хеҙмәт ветераны Фәтих Фәхрәзе улы буш ваҡыттарында балыҡ ҡармаҡларға ярата, күңелен биреп баҡсала эшләй. Ихлас, яуаплы, эшлекле, дәртле кеше ул. Ҡәҙерлебеҙҙе юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Алдағы тормошонда тантаналар ғына көтөп торһон. Сәләмәтлек, ғаилә именлеге, татыулығы, балалар бәхете теләйбеҙ. Һиңә булған сикһеҙ хөрмәтебеҙ урын алһын йөрәк түреңдә. Шатлыҡ, ҡыуаныстар, сәләмәтлек, юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Хөрмәтле Фәтих Фәхрәзе улы, яҡындарығыҙҙың ҡотлау сәләменә беҙҙең ижади төркөм дә ҡушыла. Байрамығыҙ йәме, ҡото, бәрәкәте менән килһен. Dünyalarda yaşav yengil түгел, ышаныслы терәк булмаһа, һине уттан, һыуҙан ҡотҡарырлыҡ, ҡурҡыу белмәҫ йөрәк булмаһа, яндарыңда ярай һин бар атай, ауыр саҡта һин бар йәнәшә, изге күңелең яҡты ҡояшыма, игелектәр генә өләшә. Ҡай саҡтарҙа ҡырыс холоҡлы һин, ихтыярың тигеҙ ҡоросҡан, ғүмер буйы тоғороһоң шул һин, атай тигән изге бурысҡа. Яндарыңда ярай һин бар атай, ауыр саҡта һин бар йәнәшә, изге күңелең яҡты ҡояшыма, игелектәр генә өләшә. Кәрәк саҡта яҡын кәңәшсе һин, әмәл тапмаҫ ҡыйын мәлдәрҙә. Булғандыр шул ҡайсаҡ үҙеңдең дә, алған саҡтар ауыр хәлдәрҙә. Яндарыңда ярай һин бар атай, ауыр саҡта һин бар йәнәшә, изге күңелең яҡты ҡояшыма, игелектәр генә өләшә. Яндарыңда ярай һин бар атай,
ярдамга килергә әзер торган әхирәттәре булуы бәхет ул. Елдар аралыгында ошо дуслык хаклана икән, был тик хуплауга лаек. Әбиялил районы Байым авылында яшәүче Мансур агай менән Зәбирә апай Гаскәровтарның гаиләһендә баш бала булып безнең әхирәтебез Гомәрова Миләүшә Мансур кызы дөньяга килә, дип башлана киләһе хат. Миләүшәбез бик акыллы, талапсан, дөреслекте яраткан, кешегә игътибарлы, ихтирамлы кеше. Ул безгә апай һымак, кайһы вакытта әрләп тә, мактап та ала. Ниндәй генә эш башлаһак та, уйлаһак та, әхирәтебезгә әйтмәй булдыра алмайбыз. Уның фикере безгә мөһим. Миләүшә Өфө китапхана техникумын тамамлап, Башкорт дәүләт университеты Сибай филиалында бала сакыялы укытучы һөнәренә укып сыга. Укып йөрөгәнендә буласак тормыш иптәше, Учалы егете Гомәров Илшат Галимйән улын осрата. Улар бүгенге көндә Учалы калаһында яшәйдәр. Ике акыллы сос улдары Морадым менән Рамазанды үстерәләр. Малайдары таугас, Миләүшәбез укытучы һөнәрен тәрбиясегә алмаштырды. Әле ул Учалы калаһының балалар баксаһында тәрбиясе булып эшләй. Үз эшен яратып башкара. Миләүшәбезгә һаулык, гаилә именлеге, бәхет, балалар шатлыгы, эшендә уңыштар теләп, Өфөдән Әгълиюлиндар, Әйюповтар, Белориттан Әпсәдиевтар, Магнитогорск калаһынан Харуновтар, Әбиялил районы Байым авылынан Сөләймәновтар. Хөрмәтле Миләүшә Мансур кызы, әхирәттәрегезнең ихлас күңелдән әйтелгән матур теләктәре тормышка ашын. Музыкаль бүләк байрамыгызды биҙәһен. Дус, мәңгелеккә дус, күңел түремә, дускайым син дус, күңел түремә, дускайым син дус. Зарланасың да, моңланасың да, булмаган чакта янымда шын дус, булмаган чакта янымда шын дус. Дуслар кирәк, киләм дисәң, зур баракка. Her vakit izle kulağını sensiz. Yangan yürekle utun basırga, көңіл түріне дұсқайым сеніз, көңіл түріне дұсқайым сеніз. Дұсқар керек, келем бізен зор қараққа, тұл үстінде. Дұсқар керек, дұсыз болмай, бұл дүнияда яшап бір күнде, бұл дүнияда яшап бір күнде.
Был хат юлдары ла бәхетле әхирәттәрҙең береһенә арнала. Әбйәлил районы Байым ауылында тыуып үҫкән, бүгенге көндә Белорет ҡалаһында йәшәүсе әхирәтебеҙ Әпсадиева Рәзилә Ринат ҡыҙын юбилейы менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Рәзиләбеҙ менән дуҫлыҡ балалар баҡсаһынан башлана. Ул үҙенең ихласлығы, киң күңеллелеге, ярҙамсыллығы менән йәлеп итте. Килеп тыуған ҡыйынлыҡтарҙы йырып сыға белә ул. Мәктәпте тамамлағас, Белорет медицина училищеһына уҡырға инә. 7 әхирәт ҡыҙ араһынан ул беренсе булып кейәүгә сыҡты. Тормош иптәше Вадим Әсҡәт улы менән 3 бала Данил, Розалина, Ниязды үҫтерәләр. Әлеге ваҡытта Рәзиләбеҙ ҡала дауаханаһында шәфҡәт туташы булып эшләй. Эшен ярата, бик яуаплы ҡарай, шуға ла уны хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итә. Рәзиләбеҙгә һаулыҡ, ғаилә именлеге, бәхет, балалар шатлығы, эшендә уңыштар теләйбеҙ, дип изге теләктәрен Өфөнән Әғлиуллиндар, Әйүповтар, Учалынан Ғүмәровтар, Магнитогорск ҡалаһынан Харуновтар, Әбйәлил районы Байым ауылынан Сөләймәновтар. Хөрмәтле Рәзилә Ринат ҡыҙы, һеҙ бик бәхетле кеше. Ошо бәхетегеҙ ғүмерле булһын, ҡыуанып, бәхетле йылмайып йәшәгеҙ. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлык, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгендә. Яныбыҙҙа дуҫтар барҙа, алмаҫбыҙ ярыҡ ярҙа. Ағындыра тыуғандарым, басан ҡыҙ ҡара ара, басан ҡыҙ ҡара ара. Дуҫың булыу оло шатлык, тыуғаның булыу байлык. Дуҫтарға тыуғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Дуҫтарға тыуғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Һеҙҙе дуҫтар онотмамын, ағыштарға һалмамын. Туғандарым һеҙҙән йыраҡ, айырылып ҡалмамын, айырылып ҡалмамын. Дуҫың булыу оло шатлык, тыуғаның булыу байлык. Дуҫтарға, туғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Дуҫтарға, туғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Күрешербеҙ әле тағы, Аллам ярҙамы көслө. Дуҫтар булһа яҡыныраҡ, күңелдәге йәй төтөлө, күңелдәге йәй төтөлө. Дуҫың булыу оло шатлык, тыуғаның булыу байлык. Дуҫтарға, тыуғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Дуҫың булыу оло шатлык, тыуғаның булыу байлык. Дуҫтарға, тыуғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Дуҫтарға, тыуғандарға ла теләйек һәр саҡ һаулык. Ҡәҙерле кешеләрегеҙгә, яҡындарығыҙға һөйөү һүҙҙәрен йәлләмәгеҙ. Сөнки был донъяла күңелдәрҙе йылытырлыҡ бер көс бар. Уның исеме мөхәббәт. Киләһе аҙнала осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Һеҙҙән матур йөкмәткеле хаттар көтәбеҙ. Улар компьютерҙа баҫылған булһа, бигерәк тә рәхмәтле булыр инек. Беҙ был ергә ике килмәгәнбеҙ, һәр беребеҙ берҙән бер генә. Мөхәббәттең үҙе шикелле беҙ, сабырлы ла, саф та, серле лә.
үкінмейі ғұмыр ұлғанына. Үтін ешлік елдары, біздің ғұмыр ауыр бұлға болды. Үкінерлік ғұмыр бұлманы, біздің ғұмыр ауыр бұлға болды. Үкінерлік ғұмыр бұлманы. Ұзғын әйді ұзған ғұмыр қабатланмағын, тек көңілдер қанатланғын, қанатталмағын. Талмағын қанаттарығын, талмағын әлі. Бүгінгі күн өкініске қалмағын әлі. Өткен күндер көптен өткен инде, әкелесек тұра көтеріп, біздің бақыт нәқ бүгінгі күнде, нәқ бүгінгі күнге біз керек. Біздің бақыт нәқ бүгінгі күнде, нәқ бүгінгі күнге біз керек. Ұзғын әйді ұзған ғұмыр қабатланмағын, тек көңілдер қанатланғын, қанатталмағын. Талмағын қанаттарығын, талмағын әлі. Біздің ғұмыр өкініске қалмағын әлі. Талмағын қанаттарығын, талмағын әлі. Біздің ғұмыр өкініске қалмағын әлі. Талмағын қанаттарығын, талмағын әлі. Біздің ғұмыр өкініске қалмағын